Tong bo kereshek nini bai ani hamsakma sen sangai thangkanano agini bai tabukni hor bai sal hai ingai thangkano puila hamsak froki nang ba sabla ano thesakno hamsagai thangnai hinai tabukni ni okkok rok biang kamai thangbai kya nang ba sabla sano homni no monai riwai toni nai hinai mokole muktui thapsa phano kalariya hinai tabuk okkok samarok biang kamai thangbai kya ang banano sawi tongbole nangyang mungsa ani mokol ni muktui kalai phano romthum ang mungsa ngzakya ang omo simisi ni thani yapa pehelei bikasano ang mungsa nangya ang omo simisi nango nini kubi hamjakma tongkhe laiphangma se bol salambai por musaman phu nini bai ani hamjakma kubi kathar hingke omokol ni muktui kalaima mungsaya phiaba nang okok rok no khnatuk jaklak aw saimano angbo borok poila relationship o hapruke jotono kubi hamjakmani acting khayo olo salba logoi thanga hingke o samai rimani rok joto bogoi thango saimano angbo kubi hamjaknai borok jepur phano kokotui saya haipano angsi kobor sawiman tongphano si ereng hamjakmao klogoi tongo ani bukha ke tangai buni bukha hai ingge sido asuk norom klai khairokma tongo aw jefrubo dukho tekto bai kadaljak borok khai bukha soroi klai no ungu teita mole khanya tongsiba ningsia no sajakliya kheba ang hinai dam khaimanai thangsirita nang thangna musongkhe hamjakma rokno jor jabardasti khai hamjakmaya